Ej, dušo, stigao sam. Oprosti što kasnim. Posao. Nema veze. Daj mi sekundu da dovršim. Mislim da sam ovaj put skužila. Ej, ljubavi. Jesi dobro? Zašto ne bi bila? Mislim, u redu je da te je strah. A daj, nemoj se sad praviti u maču. Znam koliko i tebi fali. Uhvatilo me putem. Ne znam, Toni. Štak sam nešto krivo skužila i sve bude uzalud. Ajde, upićemo. Kak? Kad nema nikakve šanse da... Barbara. Koliko puta si prošla tu knjigu? Previše puta. A vidiš. Ajde. No. Budi malo. Možemo mi to. Čekaj sekundu. Barbara! Ljudsko tijelo sadrži flor. Pasta za zube sadrži flor, kužiš? Sad ide deci amonijaka. Sol. 100. Čekaj, ili je 100 grama? Ne znam što je bilo. Ne, nikad nećemo uspjeti. Ja ne znam što da... Samo. Je, 100 grama. Znala sam da je 100 grama. Ugljen, vapno. 40 kila kisika, to imamo. Pola kile fosfora. Brašno. 10 grama. Ma koji? Ma stara ista ona Mongolka od koje sam kupio ovo čudo, sjećaš se? Se da, iz onog ludog sela. Kako se ono zvalo? Čin nešto. Ona stara nas je stalno šopala s onim sladoledom.
Kojivicu i Maricu. Ja se nisam bunio, meni je. Pa čekaj, taj ljutavi sladoled uopće bio. Sigurno od neke smrdljive koze koju muze svako jutro. Pere li uopće te njihove sise? Ne, vime, šta? Nemam pojma. Mislim, gledaj, stara je vrag, ali gostoprimstvo je na visini. Je, gostoljubiva prema svim onim bubama. Pa Booking.com je rekao hostel za sve, za svakoga. Kaj se buniš sad? Barbara, šta ide sad? Ha? Šta ide sad? Au! Pa, mogla si me bar upozorit. Barbara! Što radiš? Da bi ritual uspio, treba da dio sebe. Šta humen matnjörötö, sahaljörötö, arčin turčin, saltabatın, tirumurčin, horvat arčin, horvat batın. Tirjuečen saltabatın, nöşta hımin mıtnjörötö, sahaljörötö, arčin turčin, saltabatın, hirumurčin, horvat arčin, horvat batın, tirjuečen, Hasan batın, hırşa, hırşa, arin dučen. Si osjetio ti sve ovo? Ne mogu vjerovati. Jesam, ali nema je. Tu je, Silvi. Čekaj, jesmo sve probali. Sve smo probali, Barbara, pokušavamo već 4 tjedna. Vidiš da je nigdje nema, Barbara. Brašno. Ej, Sigurno je bilo 20 grama brašna. ajde, Barbara. Vrijeme da stanemo, Barbara. Vrijeme da stanemo, idemo doma. Barbara, idemo doma! Kad ćeš više odrezati to glupa drvo i tu glupu granu? Svaki put kad vidim taj jebeni hrast, sjetim se nje, ne mogu ga više gledat. Ne mogu više gledat tebe! Da nisi pilio u taj jebeni mobitel, nego da si pazio na nju. Mogao si ju uhvatit. Vratit ću te. Sile, mama je tu. Zlato. Zlato, di si? Vratit ću te, pusti me. Mama je tu. Mama je tu. Prosti. Prosti. Idemo.